cierto que la calidad de sonido, como te lo dije en videos anteriores, es excepcional? ¿Sí es cierto que hay una imagen estéreo? Bueno, pues entonces hoy lo verás en este episodio. Amigas y amigos de la otra mirada del audio, hemos comentado de esta Sonos 5 II, que el sonido es espectacular. Te invitamos que veas el video de las descripciones de la bocina. Sin embargo, bueno, pues hoy toca probarla. Realmente sí tiene una imagen sonora, sí te puede satisfacer si tú estás en tu casa, departamento, en tu habitación. Bueno, pues es momento de probarla. Recuerda, de verdad que esto lo estamos haciendo lo mejor posible con una grabación binaural, porque al final del día YouTube nos comprime absolutamente todo. Así que vamos a poner ahora sí a prueba real, desde una situación real, esta Sonos 5 II, que es una verdadera maravilla. Es momento de probar esta Sonos 5 II y justamente vamos a hacerlo en situación real. ¿Cómo se escucha de manera real a Sonos 5? Pues más o menos así. Realmente es una verdadera joya la espacialidad que llega. Estoy escuchando que justamente con estos micrófonos está reduciendo la imagen sonora, pero si tú la escuchas en vivo es verdaderamente otra cosa. Fíjate que encontramos una exquisitez en la imagen, y aunque no lo creas, la espacialidad que te da la bocina es otra cosa mariposa. Nos encanta muchísimo porque al final del día, si yo me pongo frente a la bocina, aquí podemos encontrar un poquito más esa espacialidad de la que te hablo. De hecho, me voy a hacer más chiquito. ¿Ahí está escuchando al revés? Y no pongo mucho porque realmente sabemos que el tío YouTube se le ocurre hacer sus cotorreos. La imagen se expande, es una maravilla realmente el trabajo que hacen los ingenieros, las ingenieros de Sonos en todo el mundo, porque esto nos da verdaderamente una opción sonora muy pero muy rica, con mucho detalle, pero además con una verdaderamente riqueza a la escucha. Insisto, no es un sonido para criticar tu música, es un sonido para disfrutar tu música, es un sonido para disfrutar cada una de las canciones que te gustan, porque realmente no tienes que hacerle ningún proceso adicional, ninguna ecualización, ni mucho menos. De verdad va a ser un sonido muy divertido que te va a dar esta Sonos 5 II. Y si te compras dos, por cierto, vas a hacer un par que te va a entregar una escena verdaderamente exquisita. Así que bueno, pues realmente aquí tienes una imagen real del funcionamiento de esta bocina, que es una verdadera riqueza, una verdadera maravilla, y que tú te puedes hacer de una de estas joyitas de la tecnología. Pues bueno, sin más, te dejo para que sigamos disfrutando de muy buena música aquí en La Otra Mirada del Audio, y también le mandamos un fuerte abrazo al buen Freak Wood allá en la producción y en la postproducción. Ahí nos vemos.